In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, amen. Entro io la tale Dei. Adem codificate in tutta mea. Io ti chiami Dio, di decenne causa mia, mecente non sancta, obomene iniquitosa, eruve me. Quia tu est Deus, factus tu mea, quare mere plestit, quartis in ciedo, tu fugime nemicus. Vite lucem tuam in veritate, dem tuam missem ed erix erunt, lavus erunt, in montem sanctum tuum et tabernacula tua. Spirande Deo conematur confitibor illi salutari fructus miei Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Entro io la tale Dei. Adem codificate in tutta mea. Alzare nostri misericordii. Ficetile meteram. Avite diventante beata Maria, San Virgine, beata Michael, Canto mea, Tene Baptista, Sancta Vostra Spiritu et Paulan, Vos Sanctum et Sant Pigari, Nimis Coides, Fane Vebet Opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Io prego beata Maria, sempre Virgine, beata Michael, Canto mea, Tene Baptista, Sancta Vostra Spiritu et Paulan, Omnes Sanctus, fratres orbe mei Dominum Deum nostrum. Misereatur tu potens Deus, et missis peccatis tuis, perducati ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae, semper Virgini, Beatum Michaeli, Arcangelo, Beatrione Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, io peccavi nimis codiagione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, et io precor Beata Mariam, semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Annam Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi pater, orare pro me ad Deum nostrum. Misereatur destini potente Deus, et missis peccatis destis purgat votum vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra, velis fane peccatorum nostrum, pibot nobis omnipotens misericordia minus. Amen. Deus te conversus, et edificaris nostrum. Et plebs tua laetabitur in te, Possene nobis Domini misericordiam tuam. et salutare tu Ven nobis, in exaudi orationem meam. et clama meus a te veniat, Deus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Domine refugio factus est nobis ad generatione et progenie, a seculo et in seculum tuis. Priusquam montes fierent offameretur terra et orbis, a seculo et usque in seculum tuis Deus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, scudiate principium et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine refugio factus est nobis ad generatione et progenie, a seculo et in et seculum tuis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Benedicere Domine familiam tuam et spes lauta potem es nostra tua desiderio fugiat, qui secanis e macellatione castigat. Perdominos Christus Filium tuum, que te confive Trinitate et Spiritus Sancti Deus, per omnia secula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Concede-nos Christus omnipotens Deus, beati preti confessores tuaque pontificis monita et exempla sectari, ut per terrestium verum contemptum eterna gloria consequamu. Per Dominus Christus Filium tuum, qui te convive Trinitate et Spiritus Sancti Deus, per omnia secula saeculorum. Amen. Lectio Isaiae prophetae. In diebus illis, locutus est Isaias propheta dicens, Verite Dominum dum in venire potest, in vocatium dum proprie est. De relinquat impius viam suam, et in viri nicus cogitationes suas, et evitatur ad Dominum. Et miserivitur eius et ad Deum nostrum, quo in amunctus est ad innocendum. Non enim cogitationes mei, cogitationes veste, neque vie veste vie mea, dice Dominus. Quia sicut exaltantur celi a terra, sic exaltate sunt vie mea a viis vestis, et cogitationes mea a cogitationibus vestis. Et quomodo descendit timber et nix de cielo, et illuc uta non revetitur, sed inebria terram et infundit eam, et geminare eam facit, et ad semen serent et panem comedenti, sic erit verbo meum, quod egredietur de ore meo. Non revetetrat ne vacuum, sed faciat que cumpli volui, et posterabitur in is, atque misi illut. Ait Dominus omnipotens. Deo gratias. Irrigatur ratio mea sigo incensum respectum Domine, elevatio male mea sacrificium respectinum.
Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secondo Matteo. gloria tibi Domine. In o tempore commentasset Iesus Hierosolimam, commota est universa civas vitas dicens, quis est hic? Populi autem dicebat, hic est Iesus propheta natus Galileae. Et intravit Iesus in templum Dei, et diciebat omnes vendentes et tementes in templo, et mensas numolariorum, et cathedras vendentium columbas evertit. Et dicit eis, scriptum est, domus mea domus rationis vocabitur. Vos autem fecistis iam speluncam latronum, et accesserunt a Deum ceci et Claudi in templo et sanavit eos. Videntes autem principes sacerdotum et scribi mirabilia, qui fecit, et pueros clamantes in templo et dicentes, Hosanna filio David, indignati sunt et dixerunt ei, audis quid isti dicunt. Iesus autem dixit eis, utique, nunquam legistis, qui ex ore infantium et lactentium perficisti laudem, et delictis illis abiit foras extra civitatem in Betaniam, ibique mansit. Laus tibi Christe. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, oremus. In te speravi, Domine, dixi tu es Deus meus in manibus tuis tempora mea. Te laat me even soms even wischen, waar die voor zijn. supplia Dominus aperitim manibus tuis, afalma gloriam Dominus sui, patriclitatum corpore nostram totuisque eglesiae sui sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sussum corda. habemus ad Dominum, Graciamus Domino Deo nostro, dignum et justum est. Fede, dignum et justum est, tecum et salutare, nos tibi semper, qui gratias agere, Domine Sancte Patro, Omnipotens Aeterne Deus, qui corporali unio vitia comprimis, mentem elevas, virtutem nagiris et premia per Christum labrum nostrum, per quem magistratem tuam, laudant angeli, adorant dominationes, supremum potestates, Celi, celumque virtuts et beata seraphim, sui circulatione concelebrans,
cumplibus et nostras voces, ut ad mitti ubias, que te pregamur supplici confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, venis in cieli et terra gloria Tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobisco peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis rotaribus moniti divinae sidusone formati dicere Pater noster qui in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua qui in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, de Pro nobis nobis pacem. pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi Pater, quia peccare nimis codiatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Ipso precor Beata Mariam semper Virginem, Beato Michaelem Arcangelum, Beato Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum,
omnes sanctos et te Pater, orare pro meum Deum nostrum. Misericorde Dei potens Deus, divissis peccata, divissis peccat volet vitam aeternam. Amen. Io genissima obsessione brevis, fone peccator, veturum privat nome, vobis omnipotensis misericordia meus. Amen. Etienne Dei, et civitur peccata mundi, et Domine nostrum dignus et interesse tectum meum, sed tantum dic verbo et salvator mea. Et Domine nostrum dignus et interesse tectum meum, sed tantum dic verbo et salvator mea. Et Domine nostrum dignus et interesse tectum meum, sed tantum dic verbo et salvator mea. Cum invocarem te exaudisti me Deus justitiae meiae, in tribulatione dilatasti me, miserere mihi Domine, et exaudi orationem meam. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, oremus. Quesumus omnipotens Deus ut salvius salutaris capiamus effectum, cuius per hec mysteria pignus accepimus, per Dominum nostrum Christus Filium Tuum, qui te confidia Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.
Oremus, ut nobis homine tua sacrificia denta salutem, beatus Petrus pontifex tuus et doctor Egretius, quesumus precator accedat. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Humiliate capita vesta Deo. Ascendat a te Domine preces nostre, et ab ecclesia tua cunctam repelle iniquitiam. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Unissum Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc et principio apud Deum, omnia pripsum facta sunt, id ipse factum est, nihil factum est, in ipsa vita erat, et vita erat ex hominum, et lux in tenebris nocet et tenebrae, non comprehenderunt, fuit homo iste ad Deo cum in nomine Johannes, in ventus testimonium peribere et illumine, ut omnes crederent per nome. Non erat ille lux et testimonium peribere et illumine. Erat lux vera que illumator hominem venentem in mundum, in mundo erat et mundus ipsum factus esse bonus eram faniavis. In propria venit et sui non receperunt. Quod datum receperunt eum, Dei Deis potestatem filos Dei fieri, isvi non eius connex sanguinibus, ne contate carnis, ne quintate viris, sed exeonatis sunt. Et verbum cara factum est, et habitat in nobis, et vidum gloria meas non quale genitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita Lucedo et pes nostra salve. A te clamamus exules fidei A te Eve, suspiramus, gementes flebs lacrimae rogare, ea ego advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende, O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Gentrix, odini efficiamus promissionibus Christi. Moremus Deste fortem nostrum et virtus, pobrum acclamante propitias espice, et intercedente gloriosum Immaculata Fide Dei Genetrix Maria, cum beatius Deus Poms et beata Apostris Tui Spiritu et Potenibus Sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate dotatione Sancti Evangelii Ecclesiae Preci defundimus, misericordiam exaudi per unicum Dominum nostrum. Amen. Sancte Mica Angeli defendum prelo contra quissa messita diablis presidium, imperitile Deus subice de peccamur, qui perpicet me celeste statum nostrum spiritus marinos, per petitionem animam per vegatis mundo divina virtudine fenum Tuae. Amen. Por Iesus Sacratissimum, Miserere nobis. por Iesus Sacratissimum, Miserere nobis. por Iesus Sacratissimum. Miserere nobis.